Malawi Brief. Tikupasirani programu yachidzulo ya lero lolemba pa 23 February 2026. Bank yaletsa ganizo la bungwe la Public Service Pension Trust Fund lofuna kugula Amaris Hotel pogwisa ntchito ndalama zomwe ogwira ntchito mboma amalandira akapuma pa ntchito. Ndeti mati tsopano ganizoli kodi nkulakwa kuyitakatira pension fund kapena Reserve Bank akuiphonya pena paje kaonedwe kawo. Timatero timve maganizo anu madzulo ano, ndipo muli ndi ufulu oyimba foni maiko akunja, you can still use the same number pa WhatsApp. Komanso anthu amene tili mdziko muno timateronso kuti tikhoza sopereka maganizo athu. Muli nkhani mdziko muno ku Blantyre kuli ndithu hotelo yapamwamba kwambiri imeneyi ikugulitsidwa, ndipo bungwe limene limayang'anira ndithu ndalama za pension za Malawi mdziko muno limene lokha linalingalira kuti titagula kuyitakata tigule hotelo iyi ndikumapanga business kumaona kuti mwina tizichulukitsa kapena chuma zina zotero. Koma Reserve Bank itaunikira inanena kuti kodi ife sinakuletseni zimenezi cha mu November umu tinakuletsani kuti musapange zimenezi pali zosamwitsa zambiri pa chiganizo chimene mufuna muchitewe. Zimenezi ni ndalama za Malawi. Security ya ndalamazi munaiunikira bwanji ngati bungwe limene mukuyang'anira ndalama za mapensioners mdziko muno? Zimene timatero kuti kodi zakupezani zimenezi, reaction yanu ndi yotani, mukuzitsatira bwanji? Reserve Bank sakuiphonya pena pache poma chita mojejemesa bungwe limeneli mwina akanalilola kuti lipange chiganizocho chopitirira atayigula Amaris Hotel pofuna kuyitakatira ndalama ya pension. Mukuiona bwanji nkhani imeneyi? Timve nkhani maganizo anu poti ndizanzika. Masura bwanji? Ndasora kuno kaina. Ndi kudziweni madzulo ano voice ibe ikuoneka ndi Amaseko. Kwa basi nambala ndina iyi. Ife takulandirani pano pa chidzulo. Timatero kuti Reserve Bank yaletsa kuti izizi musachite zimenezi zogula Amaris Hotel mu mzinda wa Blantyre pa ndalama za mapensioner mdziko muno ogwira ntchito mboma ma civil servant, ndalama zawozo musagwiritse ntchito motero. Dakuletsa mponi mupitirabe ndi ziganizozi. So kodi kuletsa kumeneko Reserve wa sakuiphonya pena pache mukaona bwanji? Timatero kuti akanairola kuti mwina bungwero kapena ligulebe Amaris Hotel kuti mwina aziyitakatira. Mukuzisatira bwanji Amaseko? In short timve maganizo anu, 1 minute yanu yayamba. Zikama kwambiri. Reserve Bank tingorelo kuti ndi kholo la Malawi amene amagwira ntchito mboma. Ngati munthu wogwira ntchito wamaliza zaka zake zimene zimafunikira walandira pension, chimangofunika kutenga ndalama zake kumpatha. Zimamvetsa chisoni ngati mmene akunenera munena kuti ndalamazo azigwiritse ntchito akagule hotel imeneyi. Kodi nanga amene adamaliza kugwira ntchito alandira chiyani? Okay. Chimapweteka kwambiri anthu amene ali pa ntchito kuti amaliza kumathaso zaka mwina 10 ndalama zawo asanalandire. Koma ngati ndalama zozilipo kodi mapensioner angati amene afunika alandire ndalama? Okay. Bwanji ndalamazo zoti anagwirira kale ntchito angozitenga nkwapatsani wake, koma zoti akagulire hotelo kuti mwina anthu amene anagwirira kale ntchito adzilira, ndiona ngati sibwino. Koma angotenga ndalamazo anu ake nkwapatsa. Tikulemekezeni kwambiri Amaseko kuti mwachidule mwafotokoza kuti ino mukugwirizana ndi Reserve Bank kuti chiganizo chogula Amaris Hotel ndi ndalama za mapensioner zisachitike. Thokoze kumva maganizo anu. Zikama kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika amene ndithu ayigamula kuti pali ambiri amene ndithu agwira kale ntchito kuna ndalama zawo ndi kutengeranji ndalamazo. Masura bwanji madzulo ano pa line apo? Hello. Bana mu live pa Lonta Television, timvebe mwamphamvu dzina lanu kumene mwatimbira. Ino tumugankha ndine Amadera, perekani maganizo anu madzulo ano Kasungu mwayilandiranso bwanji nkhani imeneyi kuti Reserve Bank ikuonetsa ngati ifuna yajejemetse iwo amene amapanga chiganizo choti ndalama za mapensioner ma civil servant
tizigwiritse ntchito kugula Amaris Hotel kuti mwina kumayitakatira kodi a reserve sakuiponya hayi kwamo base ndama za mapeshunia base mapeshunia base ndama zao sikuti swabizi ndamazo za UBR kapena kuchita kupempha kapena nzaloni ndi zawo awa basi iwo ngadali mapulani amenewo mapulani ofuna Amaris Hotel apize kwina kwakabweka ndama awapanga profit azibweka ngongolezi koma ndama za mapeshunia awa basi zisagwire ntchito kugula hotel ya Amaris ngatafuna kugula hotel afune kwina kumaloni akabwereke kwina ndama ziyapeka kunifi zija akalanda akabwere kwina okay koma siloti ndike anthu kuti anachita kugwira ntchito mena amazuzukira civil servant akamagwira ntchito mena amachita services aziphunzisi akumadalazira basi ndizandaka pension awazi kuti pension salandira aya chipongwe chimenecho titokoze zikatende kuti ndizo ndi sizili bwino sizingaonekeso bwino ngati ziko amene anasiya ntchito pension yake akunalandira komanso china yoti anthu pension muzapasa munthawi yake siri munthu ntchito kusiya koma zaka 6 munthu asalandire pension miyezi 6 inatha pano zoti anthu miyezi 6 inatha pano anthu akukhala zaka zambiri kuti mpiri Capitol Hill mukone ti mafailo anthu ambiri ena samaira kuti abali tibanga kundi changu failo tunyaka likale muchita kudisha ndalama kuti failo ikangira panga kuchangu nda pension aganizire anthu aja anagwira ntchito tukula zino ziko lathu la Malawi ndiye mungatero ndiye kuti ndiye mwakutenga kwambiri basi ni maganizo anga ndi omweyo uzomu kwambiri usiku wabwino madera kuti umva maganizo anzika anthu awiri amene wakuti kusapota ndithu Reserve Bank kuti yawo amene amayang'anira bungwe limene la mapension aserekeze kugwiritsa ntchito za ndalama za mapensioniya palaina pala ambiri tipitirebe kumva maganizo anzika kuti kodi muyimbira dziko liti muyimbira pati mwakhala potani nkhani muyitsatira motani timve maganizo anu masula bwanji ndalaka inu bwana aine wamphamvu ku ntchisi kuli bwanji kunchisi kuno ndiko bwino kaya mtauni mino ayi kunonso chakuti akutisunga kutisamala timatero kuti timve maganizo anu pa hotela imene ya Amaris ikuoneka kuti yadzesa mapiri pachigwa anthu akusemphana maganizo reserve kuti ziyimeka zimenezo bungwe limeneli pamene limafuna kuti litenge ndalama za mapensioniya mukuyitsatira bwanji nkhaniyi nkhaniyo ndaiva a pension fund yo angola kuitsa ninjira imodzi yone kuti aziba mwati bwa ninjira imodzi yoti azibera anthu ndalamazo ngatano ake adagwira ntchito kale pala anthu ena adachita retire kalekale kaya 2023 pakana panopa ndalama sanalandire ndiye wina azakhale chiganizo chozerezeka ngati chichi kune kuti ayi ndalama zimenezizo tisanawapatsa anthu tiyambe tagula hotelo iyi nkuba anthu awapatsa ndalama zawo ozikadya kwawo chifukwa ena adakhwima nthawi yawo yasokonekera ndalama zawo kati yali bodza kayi palola chinyengo nombava zikumukumbira usiku wabwino kuntchisi babwanga kupitirira kumva maganizo anzika amene wakuti izi ndi kuba umbava ukulu umene afuna achite amene ndithu apanga ziganizo zimenezi kupitirira kumva maganizo anzika kuti kodi ino mukutinji madzulo ano malingana ndi chidzulo cha lero tikutero kuti in case you have just joined us mwatipeza ndithu tikambirana kuti ayi pamakhala ntchito zimene aboma anzathu kugwira ntchito mboma amagwira kenako amachita ndithu retire atenge kangachepekawo kuti akapukutireni chimisonzi ndalama zimene zija situziwa kuti uko zindi zambiri bwanji koma pali mabiliyoni ankhani amene amafuna kuti agule Amaris Hotel mwina simukuidziwa ndi imene ikuoneka mchithunzi kwa mwanu ili ku Blantyre imeneyoyo ndetso pano Reserve Bank itasuzumira anati ino muchitiranji zimenezi ndalama za ini aje mukuyenera kuti musazigwise pali zopsyo zambirimbiri so ife tikufunsa madzulo ano kuti koda Reserve akuyimitsa ndithu kuti ayi musapange chiganizo chogula banki chogula makamaka hotel ayi tinene kuti sakuiponya pena pache nanga sumayenera uitakatire mwina pena pache kuganiza bwino kwambiri mutu
ntairo wetsapa itusa mamiliyoni awa ntere a Reserve Bank wakuchingira-chingirako kodi sakuiponya pena pache nkulakwa kuita katira ya pension ya timatero timve maganizo ochuluka apa tionepo ena apa mwasula kubwanji pala ina apa timve maganizo anu mwasula bwanji bwana mwalayi mwasula bwanji mukumveka kwambiri tafotokozani bene mwasula bwanji Swera ino maswera bwanja bwana. Ainenda swera. Kodi nkuti kumeneko? Kunoto kuliro. Lano dzina lija? Akandaya. Owabusa akandaya komwe ku Mathange ku 23. Sopano sakuiponya reserve kuti mpakano maikazi letso chonche musairekeze kugulitsa achita walembera 7 days bwino ayimitse zimene zikayi azifotokoze bwino mukumaitsatira bwanji nkhani ya Amaris Hotel komanso drama ya pension ya civil servants. Kuleko sinambe ndafusapo kwa chifukwa kuti ndatalikirana ndi gawo limeneli ndimdo mafuna pang'ono poti ena soma kumera ntima kwalongosolera mangolongosola ko pang'ono ndili mafuna mngondo zako pang'ono mwina sosine ndekha ipepanditwa bwana. Reserve Bank yaletsa ganizo la bungwe limene limayang'anira ndalama zayogwira ntchito mboma kuti akapuma paja pa ntchito amakhala ndi kapenshoni ndiye kumeneko kukhala ndalama zambiri bwanji sitikudziwa koma pali mabiliyoni ankhani amene amafuna kugwiritsa ntchito pogula hotel ya Amaris ku Blantyre ndiye timanena kuti Reserve Bank yayika ndithu kuti imeneyi nkhani imeneyi isachitike mdziko muno kaye chifukwa zimenezi ndi ndalama za iwo amene agwira ntchito security ya ndalamazi sitikudziwa kuti zikhala bwanji mukati mwalowetsa umonzi nazo ndeti kufunsa kuti kodi reserve ikuganiza bwino pomaletsa idea amene bungwe limene lili nawo kuti mwina tikanayilowetsa pena pake tikanakhala kuti tapindulapo pamawa pano maganizo anu akandaya ndotani mwachidule. Mwachidule munkhani imeneyi yokhuzana ndi banki imene mafuna kugulidwa ngati tu ndikalongosole momveka koma pokhala ine nzika zinasona khale kuzimva ndikuona ngati kuti achita bwino ndipo kupanga kwawo bwino nkonena kuti ngati sindikulowa polakwika magulitsidwe ya banki manager ndi magulidwe ake akhala odabwisa. Kudabwisa kwenye kuona kuti banki ija idayamba ndi ndalama yochepa 35 billion ena amati 47 billion. Ndi ukapezeka kuti ikusuntha pakano kafika ku 128 billion. Apa wapa kuoneka kuti pakulowa chinyengo kuboma lakale ndi boma la sopano pali ena amene akufuna ndithu kupakula ndalama za misonkho ya Malawi mopanda dongosolo. Ndi kulankhula kwanga nkonena kuti ngati kukaniza konkonena kuti sakufuna kuti ndalama zipite m'madzi apopoto pali bwino. Koma ngati kukaniza kongofuna kulanga eno khuzana ndi za pension wakhanere kundilongosola bwino ndiye kuti ni mistake. Chabwino. Koma mwachidule mwasima ngati ya bachelor yongokhuthula kopa kuti akamaumora achedwa kwalipo yekha kuzati sukumpoto kuphapa nsimapo. Zibwana zimene zikufuna kuyamba kuchitika apapa kutenga zinthu zina kumazika ku zinthu zina cholinga tulusireko ndrama. Please chonde atatesi yako Amalawi tipumule pang'ono. Idali 5 years yolira kwa mbiri chifukwa cha zibwana pa ndalama. Ndiye apapa 5 years kubera iso akafuna kuchita zibwana potivulaza ni mistake yaikulu. Dongosolo limene alipanga kuti vulaza ku misonkho litavomereza kuti ine ndi munthu wina ulotiro vutika andimaki tikanakhala mu bwino tolere ndrama esikomu ndrama otabudi ndrama nakamba kale mashopo aboma tisonke azibweza 28 trillion kapena 22 trillion ja ibwezedwe kumaso mzipatala mankhwala atipezeka misewu izikhala bwino palibe vuto koma sikuti so ndrama zomwezo azizipakula mu njira yopusa Amalawi tidasukusula akapusa aboma iliri ndi kusachenjera ndi zina zopusa mwanthu amene asala mboma limene lidapita lija tiyambaso kulira swano pompa zina zitikukondwera kuti zikuvuta kwa zikukonzeka nkulu kuti amoyo akuchita zolongosoka kwangati salimba zibwana zinazi zili ndi anthu amene ali nazo akuboma lija
maboma iliso azigwirizana ndi amenewo akamagwirizana ndi amenewo zivuta muone mkurukuta mwe akabweresa ichi akukana akabweresa ichi akukana zambiri zayamba kutipweteka kwambiri chifukwa chake zamankhwala kuchipatala kuika kuti iya izitere anthu akuti iya inanga amaminibus iso iya inanga supota amaminibus ali mbuma momwemo nanga poti soma school ali mbuma momwemo iya itisinthe kachilide ka zinthu mopetera koma tiike zinthu mokuti zinthu zilongosoke chabwino abwana ndiyimire pamenepo koma achita bwino komanso akuzosachita bwino ambuye angotithandiza wakumwamba amene amatiyang'anira zikomo kwambiri abwana tathokoza busaka ndakwera 23 mkhale ndi usiku wabwino ikonso chimodzimodzi ofesi yopambana zikomo kupitirira kumva maganizo anzika mwina muli pa line mwayitsatira bwino mwaswera bwanji pa line apa ndaswera kaya muli bwanji ine ndili bwino ife timafuna timve kuti ndi ani komanso nkhani mwayitsatira bwanji kumene muli ine ndi Aziz Losa kuno kumulanje perekani maganizo anu pa nkhani tikukambira naye pa nkhani imeneyi ine ndikugwira ntchito mbomaso amene ndalama zanga zili kumene ku pension fund iko nkhani imeneyi ifeyonso mwina anthu ena nkukhala mumafuta Aziz Losa chisemwe ndiyemwe wakumuzi wayo amene mbuyomu anayitengera nkhani yokuza pension scheme iyi kuyipitisa ku koti ndiye ife ndiodokhumudwa ponena kuti nkhaniyi idakapitirirabe kupitirira kwake tikukamba ifanana kuti mbuyomu tinapita ku koti kuti mwinake boma lapita lija asiye kutidula ncholinga kuti apangire zovu zinthu zambe kuyenda bwinobwino ifo panali zambiri zokhotakhota zimene ife timaziona ngati anthu ogwira ntchito mboma nditatulira anthu ogwira ntchito mboma achinyamata amene achepera amene nthawi ameneyo ukona 2017 chinalisana kwane zaka 35 tatulirana nkupanga kuti chinthu chimene chitesedwe chimene chimayi cha contributory pension scheme imene ndalama zake panopa kuti mufufuze ino ndatula nkhani makawa ndatula nkhani kuti mufufuze kuti ndalama zagwira ntchito bwanji akuza kuti zagula nyumba kulilongwe zagula nyumba kwakuti zagula chakuti zinthu zomwe sizikupindulira ngakhale pang'ono anthu omwe akusonkhanawo ndalama zija ndiye ife tikumakhala mafunso kuti ndiye afika poneranso pano kuti akagule chinthu 148 billion kuti akuti chithandize sizokuti kushandiza kwechi zithandiza bwanji ndiye alizefu banki pokwera ndikhazanana kuti iya ifeyo zinezo sitikufuna ifeso ngati achaina ka ndalamazo sitikufuna kumene ifeyo ndalamazo ndi zathu sitikufuna kumene ndipo alizefu banki kanavomera kuti iya igulani ndikuti ife tikanayisegula sopano tikanapita ku koti kumapembana alizefu banki avomereza ifa ndalamazo ndi zathu zinthu zina kapanga maina azikusakayi maganizo kwa inaka ndalama kuti ino inaka ndalama ano kuvomera kuti ndalama zanzibangezi pa mndu zogwirira ndalama ya mwino wake kukagwirira nyumba ndi chani mwina nzeru ina imene akanapanga ndalama zongati zachilukako akananena kuti anthu amene munogwira ntchito mboma amene ndalama zanu zikudulidwa pa pension scheme imene ya contributory pension scheme tikupaseni loni yomwe muzipereka ma interest ochepa kwambiri anthu akukhazulidwa alili maloni etu kuti kumadabwa kuti mphunzitsi uyu loni imene ibwanji akudula chonchi bwanji uyu nesi zikukhala bwanji nkhani yake ifo tikulowa kuma institution amene amabwerekesa ndalama pakatapira koma iwo akanapanga chigazo kuti anthuwa ndalama zindi zawo bwanji tapase loni yaying'onong'ono yokuti loni yasenge kulingana ndiwo koma zipereka kakang'ono kwenikweni iwo ndalama indi yawo imene emaode munapanga imene chakutenga umakagula amalisi hotelo mphunzitsi impindulira chani esi amalisi hotelo impindulira chani so kuyipakatira ndalama imeneyi it's a big no kuchokera kwa inu ife ndi big no ndipo tikugwirizana kwambiri ndi reserve bank ndipo tikugwirizana kwambiri ndi amene wapereka nzeru ku reserve bank kuti ikanise chinthuchi chifukwa chinthu chikuti chabwera mu nthawi ya ulamuliro wamkulukuta moyo uya chinthu ichi chinabwera mu ulamuliro wapita uja kuti afuna agule amalisi hotelo so amalisi hotelo sikupanga phindu ndiye ngati iwo afuna agule chinthu kuti chipanga phindu afuna zipanga nayo chani so munthu kamagula chinthu panofuna chinthu chiti kubwesera phindu ndiye afuna agule chinthu kuti sikupereka phindu kwa amene afuna aguliseyo iwo sazifunsa mafunso kuti ndifuna chani atigule chinthu chomwe sichikupereka phindu pamene munthu akuchigulisa aya ipena pakeso tizigwisa ntchito common sense number 6 imene common sense igwira ntchito pa munthu kuti chinthu chakuti sichikupanga phindu mwene akafuna agulise ife ndikukakamira kuti tichigula chimenechi pa 148 billion 148 billion iyo ndalama zathu basa kangugula chinthu kuti sichikupanga phindu
kena kwa zikatafuna kuti mabanjiro alizofa kutenga ndalama zotibwezera. Tithokoze kumva contribution yanu ndipo dzina lanu tikumbutseni komanso kumene muli. Ine ndi Azizro sa kumulanje. Mukhale ndi usiku wopambana kumulanje. Ziko mwambiri. Amene wakanitsitsa kuti zimene zisachitike ali mbali ya Reserve Bank. Inu mbali yanu ndi otani kuitakatira pension fund. Nkulakwa kapena Reserve Bank akuiphonya pena pake masolo bwanji pala inapa. Amene utapatsa mwayi ndi kuti angomvetsera titengena masolo bwanji pala inapa. Aswera masolo bwanji bwana wanga. Indaswera ine ndi Moses Makarudzueni inuyo kumene mwatimbira komanso kuti kodi Reserve Bank iganiza bwino kapena kuiphonya pena pake. Ine kuna apiti kudedza kumuganiza bwanji nkhani ya Amaris Hotel mogwiza ndi ndalama za nzika zimene ndi ma pension yawo amene amayenera kulandira. Ineyo ganizo langa ndikuona ngati kuti takusana lakwe. Reserve china lakwe. Sina lakwe koma poti anthu andale ndi amodzi. Oh, mwatero? Anthu andale ndi amodzi amene timavulika ndi ifeyo basi. Oh, tasunthani pang'ono line yanu ikumveka ngati muli mchigayo sindziwa chachitika njani muli ndi mfundo yofunikira dziko litamva pamene mwayima mungochita ndithu ka slight move bwinobwino timve yambiraninso kulankhula kudedza. Oh, pamenepo ndiye foni yanu yagwidwa pa khosi situziwa njani. Chabwino mwina mutayimbanso kuti timve maganizo anu amene ndithu kudedza amatero kuti ati andale amakhala amodzi. So wanted to understand in line with what we are discussing kuti kodi iwo akuganiza choncho chifukwa chani masolo wanji pala inapa. Muli TV live masolo bwanji. Amene kuti asunthe pang'ono mukayimba foni make sure kuti inuyo mukhale ndithu attentive kulankhulana nafe kuti timve maganizo anu zofunika kwambiri kwa ife amene ndithu tikuyimba foni tati tipange momwemo tionenso ena apa pa line. Masolo bwanji pa line apa. Ndaswera dzina lanu kumene mwatiimbira pa nkhani imene tikukambira nayi Reserve ikuchita chiganizo cholondola kapena akuchita chiganizo cholondola nda pension fund. Chabwino amene ndithu nkutheka network mutisangabwere pano basi nkuzango kuti atchule dzina kapena nkulankhula koma tikudziwa kuti ndi network imene yapangitsa. All you can do is to call us back ife tiyankhaso phone yanu kuti kodi muli mdziko liti komanso mukuyimbira mutayima pati zimenezo zimene tifuna titamva kuti kodi mudzitsatira bwanji nkhani zimene tikukambirana panozi pa line apa bweranso ene masolo bwanji. Ndaswera bwana dzina lanu kumene mwatiimbira comment yanu ndiyotani pa nkhani iyi. Grande maboma. Andilande ife tikulandireni kwambiri perekani maganizo anu ngati mutsatira program ino. Okay, program mama ni Chabwino zimavuta timapemphedwanso pano kuti samabwereze koma nkhani zake zimakhala zimezi muli inu mutani. Hello. Mwasula bwanji pala inapa takulandirani. Ndabweranso ndine ndemwene apili omwe aja kudedza please go ahead tambiraninso poyambirira pa Jefa network inatichita chipongwe maganizo anu otani pa nkhani. Ineyo chimene ndikuona kuti ali Reserve Bank sana lakwe. Koma tikapita kundale anthu andale ndi amodzi ndipo anthu aja chimene amangogwiritsa ntchito nchoti choka iwe ndikhalepo ine koma osati kuti uyu ali ndi mfundo zofuna za kudzalongosola iliyo ndi mbodza wakunkuniza. Oh. Ndichifanyike dziko lapansi litakhala pansi nkupanga kafukufuku lidaona kuti dzina loti atchule kuti ndale. Okay. Kusonyeza kuti ndale wina kuti agwe wina azipitirira. Mutanthauzanje madzulo ano pa nkhani iyi. Chimene ndikutanthauze naye nchonena kuti izizi zinthu ngati izizi zimadutsa mu ndale. Alipo akuluakulu ena andale amene akufunitsitsa kuti chinthu chija chigulidwe osati dziko ayi koma muonetsetse ndalama zimene afuna kugwiritsa ntchito ndalama za anthu ndalama za dziko. Koma alipo amene wina wake amene akufuna wandale wina amene akufuna kuti chinthu chija iye adzikatcholamo yani nkwani menemo. Oh.
ndiye ndifake ndonena kuti andalewa ndamodzi andalewa amafuna dzingo lipusitse firi zimenyana kunoko titisowa mtendere kunoko mara ine wachipani chakuti ine mwakuti koma anthu aja mudzaona kuti andale ndamodzi ndichifanyikeko kwa anthu aja amatukwanizana pa kampeni koma kuimbira na foni kuseri kunkubaka imbira na foni ape patu mbali ndali pa ntchito pamene pachi mwakuti ife kunatisira ndewa kodama kuseri amamvana inu mudamuona kuandala kuchoka chipani china kuti akupita chinapati china takamukana kuti inu musabwere paja munkatizikwana mudamuona kuina tamulesi yoncho amenepo ndiye ndikutsatira palibe kuandala amene adati ankatukwana ali kuchipani china nkuti ndikuchoka chipani chinachi ndupite chino amakamulandira ndi manja awiri kumulandira dziko sokona kuti aja ankatukwana aja ndawawalandira kuti azigwira nawo ntchito limodzi kunowa ndiye chifake ndiforokoza icho kuti reserve bank sina lakwe chifukwa ndalama zimene akugwiritsa ntchito menepo ndi za Malawi komano amene afuna azikadyerera kumene koko ngandale chabwino ndiye chifake ndiforokoza zimenezo kuti amene akufuna azikadyerera kumene koko ndi andale koma ndalama zimene afuna kugwiritsa ntchito kumene kozo za Malawi de ena aja kuopa afuna apezere njira yoti abere chani abere ndalama za Malawi nchifaka afuna kuti agule chinthu chotocha ndalama zambiri yolinga iwopo ukagulapo apezeso zawo zimene ali nawo pa program kuti agwiritse ntchito zawo ndiye chifake ndikunena kuti reserve bank sina lakwe ndipo amene abweretsa chiganizo yonena kuti alisagulidwe amene ene ndinayikumbuyo ndipo ndinayikumbuyo kuti amene waganiza bwino koma poti zinthu ziyanzandale ndi kuti adiyamba oshezedwa amene uja ayi mwakuti chani uchotsedwa ntchito chani zimenezo zimavuta ndi zimenezo ndiyeneyo ganizo langa limenenso ndimafuna ndipereke madzulo koncho kuti kuoshezedwa poti andale samangidwa andale amangopita kuonekera koti nkubwerera amene amangidwa ndi anthu osauka ndi amphawi amene alibe kalikonse amene akuapita lero mitsonkho amene afuna ukagula katunduyo akupera munthu osauka amene akugwira ndende chifukwa adaba nkhuku koma wina adaba mabiliyoni lero ali kunyumba kwake kumwatiwa mkaka ineso dandalo langa ndi limene lolo kuti ndalama mukugwiritsa ntchitozo za anthu amene akugwira ndende amene akusauka amene akugwira ndende chifukwa adatenga nkhuku ya munthu amene adakachola chimanga chimodzi cha munthu inu mukuba mabiliyoni a anthu koma mukumwatiwa mkaka kumakwera ndege kumakwera magalimoto odula pano mufuna mutenge ndalama zomwezo mukagulire chinthu chodula cholinga mubere ndalama zanu za anthu amene ali osauka ineso dandalo langa ndinali limenelo ndipo pempho langa nali kuti munthu wabweretsa mfundo imeneyo ine ndikumuyamikira kwambiri kuti ndi ganizo labwino ndipo chinthucho chisagulidwe iye amene adamangayo chikhale chake ife adamanga kwani yake tathokoza kwambiri kumva maganizo anu aphiri kudedza zikomo basi akuti amene adamanga chihotelacho mchache chatikhuze ife ngati nzika apitirize business ndalama zathu ife ayi akutero kudedza mwaswera bwanji pa line apa aswera bwino kayi mwaswera bwanji bwana manga ayi ndaswera bwana lanu dzina la pansonkho nzofunika tafika kuti maganizo anu ndotani pa nkhani imene yavutayo dzina langa ndine Mwinjiro Phiri kuno ku Palombe Mwinjiro Phiri tapereka maganizo anu ku Palombe mukuyitsatira bwanji nkhaniyi ine ndikuona kuti reserve bank sina lapisa iyayi ilibe chimo lilonse chifukwa ndalamazi sizili zoti apangire business iyayi ndiye palibe chifukwa chotenga ndalama za ena kuti makapangira business kuti phindu lakeli lizapita kwa ine yake ndalamazi ikabela lizapita kutiko choncho ndizosalondola kutenga ndalama za ena kumakapangira business aine yake osafunsa ndiye ndalamazi ndi za Malawi siziyena kuti zikapangire business aine yake asanafunsidwe choncho reserve bank ndiyolondola popanga chiganizo chona kuti ayi kutero imene isagulidwe maganizo anga ndi amene wowo tithokoze ku Palombe tikumbuseni dzina lija kwesere Mwinjiro Phiri mukhale ndi usiku wopambana aphiri kupitirira kumva maganizo a nzika zochuluka ambiri itu ndiye pano zikuoneka ngati chichi cha hotelochi ndiye kuti chifera m'manja malingana ndi mmene ife tikumvera pano fa sindikuona wina aliyense akuyimba motsutsana ndi nkhani kuti reserve bank yapanga chiganizo cholondola koma kuti program sinathe ena akhoza kuganiza mosiyana inuyo mukhoza kutenga foni yanu nkuyimba ife timve maganizo anu pamudzi pano kuti kodi mukuchilandira bwanji zija ndalama zanu ngati inu ndinu civil servant kamundimva kaya ndiye kuti kumene kumasevedwa mapension kuja kumene kuja kukhanga ndalamazo ziliko zambiri fanga atafuna kugula 100 plus billion si nkhani tuye masewera imeneyo ndiye kuti kumeneko kuli ndalama mukuzikaniza mukuziloleza kuyitakatira ndalamayo nkulakwa zina mwa zimene tikuganiza zimenezi kapena reserve ndimene akuyiphonya sakuona mudiso la business mwaswera bwanji madzulo ano ndaswera mwaswera bwanji bwana makawa ayi bwana ine ndaswera kuti tafika kuti madzulo ano bambo anga hello tafika kuti madzulo ano bambo pano mwafika kuvisanza atu kuno kuvisanza tate ndimve maganizo anu kumeneko muyitsatira bwanji nkhani
nkhani itu ndikuona kuti mwina ndili mafunso awiri atatu. Please go ahead. Ndalama izizi zambirimbirizi kwa mudziwa kuti anthu akasiya ntchito boma amavutika kuti alandire ndalama. Pamenepo ndiye ndikumbutseni zimatero mdziko muno. Mdziko muno munthu akasiya ntchito mwina panopa pali anthu ambirimbiri amene anasiya ntchito ndalama zawo sanalandire. Koma kukuoneka kuti kuli ndalama zambirimbiri ngati zizi afuna aziseweretsanso. Kodi nkuseweretsa kodi kuyika mu kuchita invest kutakatira business nkulakwa kodi kuvisanza. Oyambira ni mwini wake amene anagwira ntchito ndalamazo anapanga invest ndalamazo alandire ndalama zake. Mtati mufufuze pano mufuse anthu mukumva kuti anthu ena akuvutika panopa kuti alipire ana school. Okay. Ndalama zawo akuti pension simulandire. Okay. Ndikuona kuti Reserve Bank iwa ngani inayamba ndi Reserve governor apitaja amene ajada akanaso. Okay. Kuti ndalama zambirimbirizi msagule katundu anthu kaneke anthu akuvutika ndalama zimenezo. Okay. Pachidulelende kuti anthu amenewa Reserve apitirize anthu asagule ndalama zapatseni akavutikawo. Chabwino. Ndithu. Tathokoza pambwanga kuvisanza mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo. Akutero kuti kumeneko Reserve umitsani mtima kwambiri musavomere kuti zimene zichitike. Kuvisanza akutero kulankhulako akuti ena akuyenderabe pension sanalandire. Mwaswera bwanji pa line apa? Mwaswera bwanji? Ndaswera bwana. Dzina lanu komanso mmene mwatiimbira mulipo ndi ganizo lanji? Ndi Christopher Jason Tembo ndaimba kusalima. Kusalimako muti bwanji pa nkhani imeneyi? Ne nkhaniyo ndikugwirizana nawo ndi Reserve. Chifukwa chani aliyense afuna azigwirizana ndi Reserve? Kodi kuita katira ndalama kuti mwina imenye ma profit patali nkulako kumeneko? Sikulakwa koma ndi mpaso mainisa ndithera. Ndi mpaso. Mwimbaso please amene watiimbiranso kusalima ali ndi mfundo yoti afotokoze kuima ndi thumba limene ya Reserve. Pa line apa ali anu mwaswera bwanji madzulo ano? Ine ndili bwino tikudziweni kumene mwatiimbira nzofunika. Ndile Frank Phiri kuno kuntende. Phiri mumveka pansi kwambiri line yanu. Ayikuandikirani foni yo pakamwa apa. Muandikire foni yanu kuti izimveka, ikumveka ngati inu muli patali ndi foni. Pamenepo kwa. Perekani maganizo anu Phiri. Maganizo anga ndonena kuti savanga bwino kuti ndalama zimene zili za eni ake azigwiritse ntchito pa programu ngati imeneyo agulire chinthu china. Anthu amene anapuma ntchito ambirimbiri amadandaula kuti ndalama zawo sakupasidwa mu nthawi yake. Atenga nthawi yayitali. Ndalama zooneka kuti zilipo. Zoti tiyeni chuvulani njani. Okay. Afuna ngomadyera anthuwo. Anthu pamapuma ntchito ena amakhala akulaku amakhala ena akudwala. Afuna kuti kandalama kaja akalandira. Azitothandizika mwina kuchipatala. Ena amatokhala ali ndi ana afuna awalipire mafizi. Ndizi zimatidabwitsa kuti zimatheka sopanyizo latinena kuti hayi tufanika kugule hoteli. Munhu wake ali pomwepo akuvutika adandaula ena amapezati mpakana mamwalira ndalama zawo sajako. Ndizi sizabwino hayi. Okay. Ndalama zamagazi zinezi. Ni ndalama zamagazi? Ni magazi kamene nanga munthu wina mwake mpakana wamwalira ndalama sampasa wakati akupanga process mpakana saka 7 apanga process kila bazira arufatika kule hotel mabilioni mwauza ndiye magazi wane. Kodi magazi ali pamenepo ruka chabwino kapa zimwalira kumewasa azika njoya nazo ndalama. Chabwino. Ayi tithokoze tikumbuseni dzina lija. Ndine Frank Phiri kuno kuti mukhale ndi usiku wopambana Phiri. Inunso. Zikomo. Amene wali ndalama zenza magazi. Ena napita namwalira kuyendera kuti adatipatseni kanga chepe kaja
ino ayi atupanga process kena ku process ikupezeka ndi amalisi akutero kulankhulako kuti zimene nzamagazi